Mehmet'in siki bugün kesiliyor. Ben geldim. Salonu kapatmamı istiyor musunuz? Mehmet'in salona bayağı kapat. kapalı. Tamam bak. Mehmet'in Yani seni. direkt Mehmet diyor ya direkt hak olsun diye. Bak, Zaman sen sonra ayrı olacak ol. özdeyiş. Tabasına pis ayırma kendini. 1v1 modda var mı salon? Evet. Yok. O zaman onu kapatayım olmaz. Bence de. Çünkü Bana hiç denk gelmedi salon. Onlar da kapatıyor herhalde. Tamam sus yeterli. Kimse sevmiyor şans kanka. Hadi. haydi Nasıl bakalım. bir de? Hüseyin. Kapat ya. Vay gelersin önce. Allah'ım şaka yapıyorsun ya. Başlıyoruz o zaman. Hazır mısın? Başla. Isınmadı başlama. Başla. Kabul etmiyorum. Tamam hadi bekleyelim ısın hadi. Benim mum arkasında. Haydi ya, ısınmaya Haydi, koy. mum arkasında. Bakalım ya ne kadar ısınacak. C'ye basan kanka. Hadi ya o demiyor muydu? Daha ısınıyor. 30 saniye ısınma 30 saniye ısınma. 30 saniye. Bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan başla. Başladık Sebat. Ya bu Mehmet kanka bu Mehmet. Birinci ortamız Özdeyiş'in kıvamındaki 3 tane var. Kanka sizi korusanız işte şimdi. Yapma atacağız bura. Bakalım Atladım sonra atladım şu an atladım. Oo. Ya bak. Mehmet'in Şu oluyor ya suçları bana burada. istemiyorum. Bana yok valla oluyor şu. Space'e basamıyorum bazen. Geri zekalı sen boş mu demiyorsun? Oo. Sen kubayım bir. Bir de trash talk atmayayım da. Oo. Oo. White'in IQ'su 5 arttı şu anda. Güldürüyor ama Şu an kanka ben eksi on. oynamam ki. En zeki yarışmalarında Bora Kendir'in kıllı annesi 31. Ve Vahit Özcan aldı. Gibi mi? Güldürmesene çocuk. Hangisi peki? Hangisi kazandı? Hangisi kazandı beni değil şu an. Mehmet ben kazanması hakkıdır. Çaldılar Hüsam'ı. Çaldılar Aylin. Onu Güldürmesene ağlayacak bak beni. gülüyordum diye. Kapat o zaman sesimi. Or. Çaldılar Hüsam. Ama bak sayılmıyor. Ne oluyor oğlum hala öğretmedim. 1-0 Ayla. Bunu nasıl halledeceğiz ki şimdi ya? Abi ya amına koyayım yanmayın şu bug'ı ya. Vallahi bilerek yanmıyoruz iyi hoş da. Mehmet niye benim ses kapatmışsın? Obi niye atıyorsun lan? Öf. Numaralarınız ne? Hangisi İsmail? Numaram benim 3. 2-3 oğlum ne olacak? Benim 3. Ney? Benim 3. 2 ile 3. Orada bu yenersem son şey Mehmet. Tamam. Timi tam geldi la. Sen mi ayırdın? Tamam 1-0. Az önceki turun şeyi işte bak. Yine Tintan geldi. İyi oldu. Az önce Tintam'la oynamadık ki. Az önceki turda bug oldu yani Tintan'la. Beyinsizin öz oğlu var. Oo. Baba şarkı yaptığı ülkeyi. Gördüm Mehmet'i 100 kişiydiler şöyle oynamak kurban olduğum güzelim. Mehmet Özürlücan ne yapacak? Güldürmesene oğlum salak salak. Allah Allah. Rostası empatili gerizekalı senin. Oradan tek de çıkamaz tanırım Mehmet'i. Bu da kendi kendine havalara giriyor ya. Oy sebat.com indir. Sebatcik. Ya güldürme ama. Ya Noel Baba bir ara geyiğe binmiş. Geyiğe adını sormuş. Polat'tan de. Ya sussana abi Mehmet ya. Böyle mi oynayacağız kankam? Oo Bartu beni güldürdü saymam buranda. Ben dedim sizin bir kapat o zaman. Ya seni kapatıyorum bir. Haydi bak. Sebat. Sebat. Allah'ım yarabbim ya. Oh. Sebat.com Crab Game Tutorial. Vahçilik oynuyorsan seni tutsalar benim özdeşimi alacağına senin Mehmet Özcan'ını ağlar. Hadi bakalım. Vahit dövüş hareketini yaptı ve Mehmet Özcan
Yalnız bu VS'den sonra da rövanş falan istemezsiniz inşallah kaybeden olursa. Hadi bakalım. Sabah çirk oynuyorsan seni onsuz salar. Benim yanıma alacağına senin özdeyişini alar. Oo. Mehmet Bora özdeyiş yaptı. Oha. Vurdum o zaman bak. Ya. Mehmet kanka böyle mi oynayacağız ya? Hiçbir şey yapmadın ki. Son saniyede verme ama olmaz mı? Beni inceleyin ya. Oha. Dur kardeşimiz Mehmet Özcan. Çok güzel. Oh! Onvalık yapamadım. Vay. Mighty rampa kurtardı. Anasının da şeymiş ya. Mehmet açmış kanka hileyi bu arada. Oradan vermesi yani biraz zor. Ne demek oradan ben? Normal verdim. 3-3 lan. Oha. Kalitesi artıyor lan. Eskiden var ya, köylü fight'ı izliyorduk amına koyayım. 2 tane safsalak normal dümdüz yürüyordu. Şimdi iyi birazcık bir şey dönüyor. Abi space'i basıyorum algılamıyor bak. Ya.
Poyraz sus. Heh. Konuşma. Şu an hiç konuşma. Niye? Sus, mikrofonunu kapat. Bilmiyorum. Dondu. Ne? Ne? Ne oldu? Bana ne oldu, bu arada, ne oldu, Bana ne bayılmam. burada? Bana ne bu Bana arada? ne Bana diyor, ne bana bu ne arada? diyor, Bana ne? Bana ne? Ayarla senin kendini. Bana nesi yok? Ben aldım Bana abi. ne- Sayılmıyor Mehmet. Bana nesi yok? Niye sayılmıyor? Direkt Sayılmıyor, normal turlarda böyle sayılmıyor. Video Ben kaydı. maçın bir Hatta dramını aynı hak yazanı etmedim. okuyayım sana istiyorsan. Bence Maçı kendisi bitiren oyunu dondurdu. Hayır, lag ve Lan niye spike dondurayım oğlum? Nasıl lag yapıyorum ve ben? Bomba lag atıyorum spike ben. veya pingden dolayı kaybettiğiniz el varsa kayıt alın. Kayıt yoksa bir şey yapamayız. Tam bana mı denk geliyor adam pingi? Kanka ne Tamam, yapayım ben? Zaten bu maçı sen hak yapabileceğim bir şey etmiyordun. Ben almıştım zaten. Büyük ihtimalle Şimdi alırdı pingi zaten. çıktı. Ben de oyunumu dondurayım o zaman. Lan ben oyunumu mu dondurdum? Havalı işe bak amına ya. Alt enter yapıp sağ tık yapıyorum yani. Çok Kaç bir şey kaç? yok. Bir şey Bana onu yapmadım söyleyin. ben. Bilerek yap. 4 deniyordu. 4-3'tü ben yeniyordum. Ay abi bilerek diyor ya. İki hanginiz Maçın- Mehmet değil mi? Evet maçın bir gramını bile hak etmedin ama bir tane tag veremedin bana ya. Konuşuyorum buraya. Yine hiç gelseydi iyiydi yani. Büyük maplerde oynayamıyorum Mehmet, Allah Allah ya. Bu marka da başaramadım ya amına koyayım. Iy, kempe bak amına koyayım. Amına koydum ya. Amına koyayım şöyle mi oynayacağız? Kurban olayım kanka sana ya. Böyle iğrenç iğrenç kemp mi atacağız? Hı? Balını siktiğimin ya kanka, Hadi vallahi kardeşim, kanser böyle amına olur. koyayım. Vallahi kanser ya. Vallahi amına koyayım. Ya Mehmet büyük maplerde beni yenemedin bir kere bile ya. Şansında full son saniye verdin amına koyayım. Evet. Bakalım maç kaydına, bakalım yenebildin mi beni? Yendim ya 5-3. Büyük maplerde mi yendin? Hatta 6-3 de hadi sen. Sana Büyük maplerin hepsinde sondur. Yok kanka ben dondurmadım onu. Bana ne kardeşim? Mummalk yaparken mi Ben donduracağım? Mummalk yaparken mi donduracağım ben? Gerizekalı. Mummalk yapmıyordun olduğun yerde. Nasıl yapmıyordum? İşte sende donmuş şu. İşte beyin olmadığı için onu anlayamıyor. Evet, Maçın bir gramını bile hak etmedim bu arada. Yendim diye evet, vallahi. evet vallahi öyleydi Ve abi. son saniye verdin, haberin olsun. Küçük maplerde yenebildin sadece. Bilerek son saniyeyi bekledim Mummalk zaten. ya Strateji siktir yürüdüm. git çocuk ya. Tamam. Bak karşı bakayım maç strateji kayıtlarında yapıyorum. hep böyle 15 Tamam oğlum küçük maplerde 15 saniye yaptık, kala veya 7 saniye kala sana verdim ki Yok, sen öyle bana bir şey son yapmadım. saniyede gelip Kovalayamadım. vermedin. Yakalayamadım kovalayıp, bu kadar basit. Gelip hepsinde son saniye verdim bana. Büyük maplerde de Ben sana yakalayamıyordum. son saniye vermesem sen bana Bug son saniye olmasaydı verecektin. 4-4'tü maç şu an. Orada bug olmasaydı 4-4'tü maç. Moonwalk yapıyordum, yakalayamazdın beni. Ta anasının şeyindeydin. Oyun dondu şansına. Ben senin tam arkandaydım. Sen İşte benim- değil. ben sağa doğru Ben moonwalk neredeyim biliyor yaparken musun? sen bana yetişemezsin. Ben neredeydim biliyor musun? Gel. Sana mı yetişemem? Evet yetişemezsin. 50 kere yetiştim büyük map. Gel pratik açalım deneyelim. Kim daha hızlı? Maçta yani? gördük de kankam yani. Bu maçta Hatta gördük yetişemedim. 5-3 işte. Maçta yetişemedim öyle 5-3 diyor öyle. Hakkıyla aldın zannediyorum. Evet. Tamam kanka çok iyisin sen. Seni sunucudan banlamaları da normal amına koyayım. Böyle son saniye verip adamları gıcık ediyorsun. Evet. Onlardan daha iyiyim. Onlardan da iyiyim. Onlardan da iyisindir ya, şüphe yok zaten ha. Nereden bildin? Bartu aç bir tane TR tag oynayalım ya.